You know, I love to have fun today. Veste, zelo rad se zabavam, Golfing, fishing, swimming. rad igram golf, lovim ribe, plavam And I love it when people see me for the first time. in všeč mi je, kadar me ljudje prvič zagledajo, Do they shake my hand? ne vedo, ali bi se rokovali z menoj. U Srbiju samo ovako radiš. 3 put, ne? But I hug people. Ampak rad objemam ljudi. Actually, we just broke the Guinness Book of World Records for hugs in an hour. Pravzaprav sem prekoračil Guinnessovo knjigo rekordov v objemih v eni uri. 1,729 hugs. 1729 objemov. Yeah, yeah. My arms fell off. Roke so mi odpadle od tega. No, but you know what's scary about hugging so many strangers? Ampak a veste, kaj je najbolj strašljivo, kadar objemaš toliko tujcev? Is that anybody can just pick me up and take me home. Ker kdorkoli bi me lahko enostavno dvignil in odnesel domov. But I love tricking people too, In tudi rad prestrašim ljudi, especially little kids sometimes. posebno male otroke. This boy came up Neki deček je prišel k and meni he goes, "What in je happened?" rekel, pa kaj se ti je zgodilo? And I said, In "Cigarettes." sem mu rekel, cigarete. That kid's never going to smoke in his life. Ta otrok nikoli ne bo kadil. I fly on a plane a lot, Veliko letim and na letalu I like, you know, having fun. in rad se zabavam. So one day I was bored, In nekega dne mi je bilo dolgčas and I got my friends to put me in the overhead in compartment. sem prepričal prijatelje, da so me položili v prostor za ročno prtljago nad sedežem. Znaš, gdje staviš tvoj tvorbu, znaš. Ja sam bio gore tamo I ja sakrim tamo, and then this guy came along In potem je prišel en tip and I stick my head out in sem stegnil glavo ven and I go, "Boo!" in sem mu rekel bu. And he goes, "Woo!" In je kar poskočil. Znaš, I can actually make a lot of trouble Jaz lahko povzročam kar precej nevšečnosti. because no police people are going to handcuff me. Zaradi tega, ker policaji me ne morejo vkleniti v lisice. Then I have my fingerprints. Tudi nimam prstnih odtisov. Moj tata je rekao nešto. My dad told me one day, Moj oče mi je nekega dne dejal, "Nick, you have some Montenegrin blood." Nik, v sebi imaš črnogorsko kri. I said, "Really?" Sem rekel, a res? So I came up with my own funny story. In sem si izmislil svojo smešno zgodbo. Now I know my arms and legs are still coming. Zdaj vem, da moje roke in noge še vedno prihajajo, so na poti. Šalim. A još dođi.